N tuzo paɣa, a dii nyɛla lala ŋuna ka biɛrim zaɣ bila ka bɛ tuma ŋɔ. To amaa ti Ghana zalikpana puuni bi saɣi ti niŋsim shɛli a ni niŋ maa. Inspector, biɛrim biɛla ka a na nya ŋɔ, biɛrim din na bela nyaaŋa. Na gɔrim bɛ o la na alaafee ka n bɔla maa n pun ku ŋmɛri ka a mini a zo maa ka yi gari ti kpe a mini ŋun yɔri ku zani ka o ŋmaligi ŋɔ maa a zo n-lee bala bee a mabia? M ba n zo m-bala. A zo n-ku bala. To niŋmi saɣa ni ŋuna. Awumiya. N chɛ ka n yɛli ni a niŋmi saɣa ni ŋuni maa, wuti nti yi a nyaaŋa. O mi yi ti yi a nyaaŋa, di ku dɔɣi zaɣ viɛlli. Sister, let's go. Kan mara lo. Bɔŋɔ alhamdulillah, ti paɣa Naawuni. Pa ku pa bi kam ŋɔ maa. Din ku be di puuni ka yɛn gana nyɛla ʒilinsuɣuri. Maa binshɛɣu kam bɔŋɔ maa din puuni ʒilinsuɣuri ka tasa. N tiɛha n kana ti yuli bɛ ni daa zaŋ a din daa yuli n tiɛha a daa malila bilichina ata. So pirinla ʒim maa ni daa yiya pam ti yaani n tiɛha puli maa n-bɔŋɔ. Di nyɛla binshɛɣu din yɛn kani. Yɛ puli maa di nyɛla binshɛɣu din niŋ kani zooi n-suhiri Di gbuligim maa, di lahi bi kpaai bahi. Di mini niŋ ka a nya alaafee ŋɔ maa, neegira beni. Ŋɔ maa ka ti dini m-bala maa, a ŋmɛbu ka n yɛn paai suhuri. Alaafee din niŋ beni ŋɔ maa, Naawuni nyɛla ŋun na yɛn ti ti a ŋmɛbu zuɣu n-suhiri zuɣu m-beni ŋɔ di niŋ a ŋmɛbu ti sani. Tumsuɣu ni ka a chɛ ka di niŋ sani. Zaŋmi yɛlli kam ti Naawuni, ka mi di binshɛɣu din niŋ ŋɔ maa. Naawuni yiko n-chɛ ka di niŋ maa. A wumya? A yi Naawuni ni boli amaŋmaŋ gba, di ka yɛtɔɣ shɛli. So zaŋmi suhu. A wumya ŋɔ? N kpɛla duu ŋɔ nti chɛ ka bahi mi ka o ni nyɛ shɛli kam n gba din tooi niŋ ka zaɣa ŋɔ ka di yaa ka a wumya o zaŋmi suɣili. A yi mali ka taali ka a yɛli ma, a ti na labi n-di ti ni. A mali taali ka a yɛli ma, a ti na labi n-chaŋ ti di lala fiila maa di yɛn kana mi yili ni, ka m mi na yim n yɛtɔɣa yuli yɛtɔɣa m-bala maa. So a bɔri a di saha ti ma ni yɛn yi vuri shɛm. Nyama, o shee yɛn ta ka m-bala. Ka bi labina one week yɛli bɔn kuri ka bi labina one week one week ka bi labina di daa niŋ di puuni di daa niŋ di puuni nim sheege di daa niŋ di puuni nyini naawuni nyini nyini. Wai! N tum taɣirim! Fefe music, yeah. Garden fancy, Jemma Lubamba. Let's go. Sarauniana, nyini nyamanna pa. Sarauniana, nyini nyamanna pa. Mbu ningalam, Abamirika galam. Mbu ningalam, Dori kanum de baban jama. Mbu ningalam, Abamirika galam. Mbu ningalam, Kalum de baban jama. Palli bor man pa kuro etwa, ngarg mubi. Pa palli bor man pa kuro etwa, ngarg mubi. Obanura malkala, ntwa maliniyam kavyala. Obor no bang, oda bumma vinyala kancho. Itwala kam kan zanta, madan tileg bogu zantama. Dama undi ne badum satabani. Ntwa siran yal byar byare, dum kuyen nung kar myar myare. Mama ngonung mama zada punung nyare, katinam bantaba. Bizo de purum dunya ne yal bezo, nche katza sitaba. Madingara dingara ya, chakatamur kala din kanna, kanna, kanna. Mbu ningalam, Abamirika galam. Mbu ningalam, Dori kanum de baban jama. Mbu ningalam, Abamirika galam. Mbu ningalam, Kalum de baban jama. Ooh, eh, mbeye nyen nyen namurula. Sayi burman nambrela. Ichama kadola so jelila. Nzang la yele kamza, nzang jela, jela. I love you past my dollar, dollar. The dwelling tum de gala. Domin azuka ipa yindi nila. Ayen doli yeta kura. Ankal mapatin yango da kwara. Domin anda bishin yulma tibiya. Bi daragan tabile nga gojiya. Amani nyango manta niya niya. Aba wumna yangu kwaranga aba viro. Aviro te ya tanzil so. Aso yi bor ma de dargma. Ay bor ma de zilsima. Ndamba ngoma de gargaba. Dama de chuku chuku. Chuku chuku. Baby like it way, Benang de la chukare. Bamba baby like it way, Benang de la chukare. Ama dengar dengar ya, cakap murka dengkana. Ama dengar dengar ya, cakap murka dengkana. Hospital ma to so good na wuranya. At least not to be chatting. So so fine to me. So so fine to me. Apa. Hindi yani. Ay, mommy. Ay, mommy. Nyama. Sweep on fine to. Mbi so igba doro ya ba molo chena. Hospital. Musa zon cha shipte. There's no need that lambe we sit tam to chana ma nan tan nan da. Ti ku chana ma bwari yan pate. Nzan ti chatting. Kar pate dele. Ashi to ngon ko pa ma ya design ya di bayi. O pang o nkulu ni o mi pi me. O yan do bela hen so ma kan da wa ta. Eh kamal kulwa abaya. Habi ma ku no ga dinya to zora nan bo. Tun to ku bol le kare. Ku bol kama tensi. Dan san ku pa ma ka woni ma do. I so forget ma. Ah, kan You should be disturbing. Why? What you got a boy in this table? Ni sare mi. Oh. Ni mo ne. Ma ni sare ba chiro o chendi se kana ba pa ga to ku disare jin tibli shegbe. Ni kama na ba pa ka jin la tibli ma gbon ma. Pa. Chia. My only, only. Oh, Paloma. Paloma. Oh, my Paloma. Madingara dingara ya, chakatamur kala dengkana, kanna, kanna. Mbu ningalam, Abamirika galam. Mbu ningalam, Dori kanum de baban jama. Mbu ningalam, Abamirika galam. Mbu ningalam, Kalum de baban jama. Ooh, eh, mbeye nyen nyen namurula. Sayi burman nambrela. Ichama kadola so jelila. N zaŋla yɛli kam zaa n zaŋ jɛla jɛla. I love you pass my dollar dollar. Di doli ni n tumdi gala domin a zuɣu ka yi pa yiindi yila. A yɛn doli yi ka kura hankali ma pahi dunia ŋɔ dabɔra domin man daa bi shiri yuli ŋmaai ti bia bia darigi n tibili ni ŋmaagi o jia amaa ni nyaŋ. Na tuma bɛ wula? Yɛngi chana? Daani. Gafara. Ayi daa m-bala. Yawa chaŋ. Ka a yi daa yi ka a mi o ni chaŋ shɛli polo? Eh? O bela yiŋ ŋɔ bee o gomi ka a bi mi o ni chaŋ shɛli polo? O be yiŋ ŋɔ, o zomi ka chani mini bia maa. Di zuɣu ti bi mi o ni be shɛli polo. O zomi ka chani yaa? Bɔ ka a niŋ ka o zɔri ka chana? N bi niŋ binshɛɣu. A bi niŋ binshɛɣu ka a yi naan zo ka chɛ a? Eh? Kparisi o lahi jaam maa yoo. Hmm? Di din ka m bi baŋ. Di tu ni a baŋ. A ku tooi bi baŋ. Tihi ni chuɣu dali la n daa lahi kana nti yɛri ya yɔri yɛltɔɣa. A daa yɛmi ni a yi daa ni a bi mi o ni chaŋ shɛli polo. Saha shɛli kam nyin na ʒi m-mi a yi daa ni be luɣ shɛli polo. Hal ni chuɣu dali ka bɛ ti bɔhi a yi daa yɛla ka nyin bi mi o ni be luɣ shɛli. Marisa o zaɣisi a maŋa. Di mo tu ni a gba zaŋ a hankali n-lɛbigi yɛla o ni zo ka chɛ a shɛm maa, ka a gba bo suhudoo ti a maŋ luɣ shɛli polo. A mi a gba ni yɛli shɛm maa, hmm? Hankali lan nya a ni yɛli shɛm maa, hankali lan nya a gba ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. O ni zo ka chɛ a maa, yi mi hal yi lan yili ŋɔ beni, yi kul bi yɔra. Yi ku kana laa n-nyɛli, o goya, o yiya, o niŋ ŋɔ. Zuŋɔ maa di tuna hankali di taai kaman ni haya yili ŋɔ beni ka n yidaan zo ka chɛ maa ka yɔri maa bi yɔri ŋɔ maa, di tu ni yili yidaan maa n-zaŋ o lɛbi n yili yidana kaman ni bɔŋɔ ŋɔ. A bi wum ni yɛla yɛtɔɣ shɛli maa, di bi kpe a tibili ni. Tɛha waɣila la nya maa ʒiya ŋɔ maa ka paɣ biɛɣu nya a. Bee niriba bi yɛli ni a viɛla? Di ti yɛn yina ma noli ni ka di ŋmaai ma yɛn yɛli li. Niriba bi yɛra ni a viɛla. Ka a kul zaŋla viɛlim ŋɔ maa hal ti kpi, ka bi wum dunia nyaɣisim hal nyinyaɣu zuɣu ti kpi. Lala ka a bɔra. N zuɣu n chaŋ ka chɛ a ŋɔ maa, di ka yɛtɔɣ shɛli. Naawuni mi yuya ka n tooi kanna yili ŋɔ nti bɔhiri ya duu yɔri ka a yɔri maa tooi kani. Ɛhɛn, n ni zaŋ li ka ti lihi nya din yɛn balansi shɛm. A ni yɛli give and take m-bala. Silimiingi n-yɛli di ŋuna ni give and take. Tima ka gba kpuɣi bee ka deei. Din nyɛ shɛm m-bala. Dinzuɣu lihim di ninni ka ti nya ti ni tooi yɛn move forward shɛm. A wumya m mina yɛtɔɣa ka n yɛli ŋɔ maa. Ka a vaai shee je maa labi. Paɣa maa mini amiliya paɣa n-nyɛ ma. N ku tooi niŋ lala bini. A chɛ ma amiliya paɣa wula? Maa yi daa zaɣisi a ma, a lan paai amiliya paɣa. A ma yi daa ku ti zaɣisi amiliya paɣa n-lan nya a. Ai! A mi a ni labiri nyaŋ ŋɔ maa, a bo zoya ka chɛ a maa, a bi nyari ŋun yɛn lihiri ka ka biɛhigu chani viɛnyɛla ka di lɛbigira. Din nyɛ a ni labiri nyaŋ ma ka a biɛhigu ni bɔŋɔ. Di tu ni a bo alaafee ti a maŋa. A wumya? Eh? A bi wumdi yɛla maa? Oo, oi, Aji Mariam, adiini bi saɣi a yoo. Ka lɛbigi n-yɛli bo n-du yɔri ti ma. Adiini yi bi saɣi la, nyin lɛbigi ma quick m-bo n-du yɔri ti ma. Dom di yɛra la hankali yɛtɔɣa ka a ti zaŋ ma kpɛri, a ti zaŋ ma kpɛri tiramoor valibu ni. Bom ya n-du yɔri ti ma, di ka yɛtɔɣ shɛli. Lɛbigi ma. liɣiri a a ʒimi ka diri a ma fiila maa a bi ʒimi ka diri o fiila maa bɔyi kpɛbi ti bɔni liɣiri ti mana ma bi yɛra hankali yɛltɔɣa ka a yɛri jɛri kpɛma n ti bɔni liɣiri ti mana chɛma O yi ka liɣiri to kpɛma kpɛm ti kahi nɛma maa yina kpɛma. O a balindimi maa chaŋ karim bee a bi chaŋ karim ka daa di viɛla ni a chaŋ karim ka hayi so yili beni ka bi yoro a yɛn zu maa mi yaa yɛn zu maa mi pumpɔŋɔ duu maa nyɛla a duu a yi daa zomi ka chɛ a bee ka laa A yi baŋ ni a ku tooi yori zuɣu yaa ka a gba labi a yiŋa di naan maa. Ka o ni di yɛra ŋɔ maa, n di yɛra la hankali yɛltɔɣa. M bɔri ni move la forward ka a bɔri ni a maŋ maa a labisi a maŋ backwards. N yɛn leave la laa. Ba n di yɛra shɛm ŋɔ maa because a life kam bɔri ni di change ka a bɔri ni kam a yɛn ni saha shɛli kam yɛn bela opposition. Oh fine, it's on to you. Di bi nyama. So kpɛma kpɛmi ti kahi nɛma maa yina. Awum. Di chɛ ka dara ka niriba ti yɛn di hali biɛɣu la nyɛma. Wula? Kpɛma ka landlord yɛltɔɣa. Sɔrila landlord maa yili ŋɔ ku kpɛm ti kahi a nɛma yina. A viɛli ŋɔ ka a nini bi neegi, nyɛ fucking chama. Assalamu alaikum. Usra ya ata. Ya atara. Usra ya atana. Eh hindi dam de isma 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 isma. Ay isma isma isma. Isma sukicha. Ka abu kara ka kan na kpe ŋɔ doo nyama doo nyama ka bi kara ka kan na yili yaɣa chɛna garigim ma Ma kaya kaya n kuli. Ka kuli a yiŋa wusina ka yiŋa wusina Malila ʒi n yi soli. Ko la ilaha illallah ka niriba sani ka tiri a bɔha ka bi ti kara ka nyin ku tooi lan kuli yiŋa a shɛhi yiŋ soli ti tim ti bɛ sambani ni tim ti bɛ sambani ni zaŋ a yɛla ti ma man ku tooi deegi a ma duu ka polo n yɛla di ku ku ma n deei yɛltɔɣa yi wusina yisima Man ka ni a chaŋ shɛli n suhuri o suhuri a mi. Wusina ka a yɛn chaŋ shɛli a mi ku kpe yili ŋɔ kpam a nɛma chɛma kpam a nɛma chɛma a ku be yili ŋɔ a daa pusim chɛ a ka a yɛn de shɛli wula doo nyɛma ka yɛn deegi a man duu maa di ka polo man duu ka polo paɣasarili ku pa duu ŋɔ maa yaɣa polo be wusina n chɛfiri n nyɛla la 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 n daa ti tari ma yom ka a yi wusina chɛma ba maa baa zaŋ o kuli kuli yaha isima N nyɛla la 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 n daa ti tari ma. A yi dali m mali ma ka lahi nyin ka ma. A ba naa ma kpibi. Ma maa gba nyɛla ma. Ka zaŋ a yɛla ti ma ma m-ba. A ba naa ma yi ku kpi gba ka lahi yi ka daŋ. Husina kpari maa baaji o di chaɣiri paaki m mina. Nyama yisima yisima chaŋ yisima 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 a bi yisima n laa ka paɣa. Ifta yin kpɛm ya sambani dama ifta yin kpɛm ya sambani chama cham ka ma chama Husina chama. Zaŋ ya yɛla chɛma. Aa ka bɛ a daa nia pusim chɛ ka a ka biɛhigu shee. A daa nia a nyɔŋ kara ka a kɔŋko n-di. O zaŋ binshɛɣu kam zaŋ ni n-dihi a n-dihi a n-dihi a ka a di n-wum nyaɣisim. Ka o di yɛla ni a mini o ku lan be, ka a ka yɛn be luɣ shɛli polo. Oo, ni o kana ti ʒi kpe, o tahina ka a deei di. O si lan ku niŋ li kuli maa yiŋa. Chana! M pun lahi sabi ka a ti zaŋ a daa pusim na ti paai ma, nyɛ mushiiba la na pusim la na. Oo, a zaŋ a na ti paagi n gba yili ŋɔ. Mansuura N suhuri ŋuni? N suhuri ŋuni? N lahi ʒini yiŋ soli. A yi bi chaŋ bɛ nyam mina a nimaani o. A yi bi chaŋ bɛ nyam mina. Chama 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 zaŋ a yɛla chama. Oi oi nyama zaŋ a chama boro ni ya kafira chama ti ban chaŋ puhi jiŋli a na bi yiɣisi jiŋli n chɛ ka niŋ jiŋli late. A na zani lihi ma gba a nya zaŋ a yɛla chama oo kara doo nyɛma ka n deera to nyini ni a niŋ shɛm ka o kara n busim lan daa niya la chama zaŋ a yɛla chama. Jala zaŋ binshɛɣu kam n ta ka a ni shɛ o yi bɔri binshɛɣu jala yɛn tim o o ni tahi tahi ka a di dima a ni kum ni ka yɛn mali kpɛ ka a yɛla chama paɣa ni buru o ya. Husna, ko tiɛ nɔ duu ka bo? Nɔ duu ka polo ka kariti bahana. Wai, wai, Husna. To pa taali ʒini na. Ʒini na. Husna, Husna. Ka Sharifu ba? Sharifu, kanna. Sharifu. N laɣim Sharifu. Yiɣi ʒini yiɣi na. Husina, chɛli kumsi, chɛli kumsi, a ba Husina, bula ka n timna ni bɛ ti bɔla. N Husina, n kuli timla bihi na ka n daa ka n ta. Yaa kuli kana ka n nya a, Husina, ka a siɣisi. To Dagbamba ni yɛn ni so maa bi zɔri ka chɛ o ba tiŋa, to niŋ taagi a maa. A ni ŋɔ, zuŋɔ, Husina, bɛ ni kari a ŋɔ maa ka a kuna ŋɔ ka n ti paai lan gballi. Husina, yaɣiri yɛn kpe. Yaɣiri yɛn kpe. Paɣa naa ku saɣi. Pa taali. Zaŋ bia maa ti kpe duu. Ka a chaŋ a yidan ma sani, ka o ti yɛli ni polo kani. Polo beni. Zaŋ o ti kpe duu. Man mali polo. Oi! Zuŋɔ bɛ bi nyɛli bɛ yɛn yɛli yɛlimaŋli yi ku wum yi ku wum shee so ni ku bɔri shɛli di ni niŋda ka chɛ bɛ ti kara ka ti shɛli ka baa ŋɔ maa wai taayirila. Alaafee ka n ku deei nyɛ yaɣu bɔla ka yɛla ayi ni ata a mini jimani di ŋmanila a ni bo di di saha dabisa maa chɛna saha chɛna N mi na bi wumdi a noli ni, m bi wumdi o gba noli ni. Man gba mi maŋmaŋ bi nya o ka taɣibu taɣi. A mi ti deei ti paɣiba ti mi ku bɔrila nyaansim. To di ni ku deei n gbaai ma deei tɛha ka yi yɛn bɔla ni ti nya a ni yɛn yɛli muɣisigu shɛli n-jɛndi naa maa na kuli deei. Nti bee dee tahima beni. Naa maa na bi ti ti ka chɛ mɔbu ŋuna m-mɔri pam n-ku mɔrimi ni o gba o kuli dɔɣi bia. A yuli paɣa ka bo ka paɣa maa na bi dɔɣi bia taa. Din maa yurilim kani, yurilim kani. Ku suhi ma, Naawuni ni zani a nyaaŋa, Naawuni ku chɛ ka a daadama bahi doli. Ka yɛltɔɣa shɛli din lahi beni ka yɛn zaŋ pahi lala bini maa puli puli gba chanimi ni suhudoo a yi chɛ ka suhudoo be a mini o sunsuuni ka yɛltɔɣa bibihi kani ti mi ni shɛtɔɣanima n-bala shɛtɔɣa maa mi di yi ti kanna n ka yi nim nya yi zaa ha yi ni yɛn baŋ yi gba ni yɛn niŋ shɛm taɣili ka di bi niŋ shintɔri karili. N mi ti deei ti paɣaba ka pa ni suhuri ku yɛn zaŋ gbubi ti shee suhuri mini kaman ku kpahiri a zuɣu ni mini yɛn zaŋ suhuri ka tiri o suhudoo dole o gba ni tiri a suhudoo ka n doli Naawuni zaŋ ti nyaanga. Bayi di nyaaŋa jimaa ŋɔ ka taali gba. Ninsal ŋuna laa m-bala. Bia ŋuna a dɔɣi yi Naawuni deemi si. To acha nyin pa o to ni o nya saha ŋun chaɣa mini o nya to n yɛm ni binshɛɣu kam be Naawuni sani. Mali ti kuni na shikuru na nira ŋɔ maa yɛn tibimi ka chɛ n nia zaa yi kuni na shikuru n lɛbila dɔkta Wai. Ma yi kuli lɛbi dɔkta yɛn tibila nira ŋɔ maa. Wai Shɛrifu. Naam paɣa. To naa niŋ a ba ka niŋ a yɛtɔɣa maa ni. Naawuni mi din nyɛ shɛm. A so ni be shɛli ni maa, to Naawuni zaŋ li ti a. Lala? A nyɛ bɛ o zuŋɔ daba ayi a shikuru maa yɛla m-pun bɔri ma ni kuli ʒiya ŋɔ Shɛrifu. N ni kuli zaŋ tapaɣa ti tabili tiŋa. Ka lihi a mini a ma. M bi yuli mi ka nintam yiri mi niŋ nina. A ma ba? Boli ma. Ma! Ma! M paɣa booni. Boli kumdi maa. Ka boli yaa kumdi o. Ŋɔ bari ka daa zaŋ chana ashibiti maa. Moto n kumdi maa fɔŋ. Oi, moto. To ka bɔɣa ba lee ku niŋ ni ka biɛla ka guhiri gindi ya ŋɔ la. Alaafee ka yɛn yooi boli maa na jaande yin kuna yi zaŋ o bakɔi dibayi m-bala m-bi gbihira ka shɛli mi zuɣu ka m bi gbihiri maa n yi dan shikuru ŋɔ yɛltɔɣa chɛ a bi gbihiri maa to ka n yɛn yooi bɔla ka bɛ kana ka ti baŋ ti ni yɛn deei n-gbaai li shɛm. Ma zaŋ o bakɔi dibayi maa a yi daani maa di tu ni bɛ kari a naba na bɛ mi so so bi kana ka di shiri kuli niŋ ka n yi dan shikuru ŋɔ bɛ ti yɛn ni yomdi yɔri m paɣa yaɣa yɛn chaŋ nyɛ liɣiri na ti yɔ di zuɣu dama a bi kɔhiri shɛli Kaman dee yaagi di n yi nti niŋdi biɛlabiɛla sambani ni, n gba kul nyari biɛlabiɛla na zaŋ chaŋ di saha ti yɛn paai a ŋɔ bɛ yi yili bahi na a gba ku saɣi li. Hii, dama a mi ni di yaa maa lan kani, di yi nyɛ dim ŋuna, Naawuni gaafara di ku nyaŋ ti, amaa yaa maa lan kani balle bɛ ne yaha n-chana n-ʒi shee n-ku bɔŋɔ. N yi dan yɛli ma yɛtɔɣa, nambɔɣu gbaai ma pam. O yɛli ma ni o yi naai shikuru, n nimbihi ŋɔ ka o yɛn deei, o yɛn neei ti ma ni dama o yɛn chaŋ o yɛn leela dɔɣita. Ka a ni nya ŋɔ m ma, di pa ti niŋla nimmɔhi. Nimmɔhi maa mi kuli bela a sani. Zaŋ ma lihi di zuɣu ti ma. M paɣa n yɛli ma n wumya. M baŋ ni yɛn niŋ shɛm di nyɛla n yɛn bola daguli ka n ni yɛn chaŋmi ti duhi suli ni bihi duu ka ti n nyɛ ni yɛn niŋ shɛm. Naa ni maa barika niŋ a ni yihili polo shikuru maa bɛ malimi bo baliba.